Šta je to sevdah? Sevdah je tako ljubavni čar, zanos, ali postoji jedno drugo, arapsko značenje, žuč. Crna je žuč prema tom vjerovanju izvor melanholije, a sevdah se najbolje pjeva melanholično, ravno, u ritmu usporenog regea. Tad glas dobija uzlet da ublaži bol u stomaku, bol i čežnju za nedostignutom ljubavi. Koliko ima samoduševne mehkote i ljepote u toj sevdalinci. Ne gledajte samo njenu spoljašnjost, ima tu prikrivene nježnosti i obzira. Ima tu još rumenog stida u obrazima. Ima tu još poštivanja i prefinjene skromnosti. Ima tu još i ponosa koji kao vatra plane. Ima tu još i širokog srca za dobro i oduševljenja za ljepotu prirode. Na posljetku ima tu jedan krhko obazriv i bratski nježan ton u međusobnom ophođenju kakav se rijetko susreće na drugoj strani. Otuda je sevdalinka u našem životu kao biser u školjci. Biser koji zadugo neće izgubiti svoj sjaj. Davne 1937. zapisaše Hamza Humi.